Tripura hani laibumao tei tangsa laibuma swijana thangwi tongo, rikjana thangwi tongo. Abo wngkha 2025 BC January talni 19 salmari koktwi salo. Swkango obo hai wngya khun. Kok wngkha, Tripura hasteo Kokborok kok sanai kaichuku bosong tongo. O kaichuku bosongni bisingo jotoni slai kwbang wngkha Debbarma title swinai bosongrok. O Debbarma swinai title bosongni lukurok swkango obo hai khe panda kotorrok wngya khun. Phiyaba 2025 BC January talni 19 salmari koktwi salo joto Debbarma title swinai bosongni lukurok kwrwngsao kaisa dangsao kuthumna thangwi tongo. Swkang barino saklai rijak. Bwskangni koktwi sal 19 salmario Debbarma bosong malai panda wngna thangwi tongo. Khowai Hangkor 24 Ramchandraghat constituency ni bising khopjak Baijalbari rwngnok thwng nokhlao. Aboni bagwi belai kheno palaiya horlaiya jugalimung hor sal samung pailaiya wnglaijak. Debbarma bosongni o malai panda bobo hai wngno, tamo wngno, lukurok bobo hai wngjakha. Lukurokni kha phurmung, lukurokni kha mithikmung, obo hairokno swnani bagwino thangwi sogwikha chini koktwma thumnai Mandwi amchaio. Phaidi haikhe khwnai nailaiyanw. Bwskangni 19 salmari koktwi salo wngna naima Debbarma bosong malai pandano twiwi tamo uansuk Mandwi amchaini lukurok khwnai nailaiyanw. Abo to chini jatini bisingo tabuk 19 dopha tabuk muloto tongo. Jamatia hoda to Jamatia hoda. Borok bo kaisa hoda no rwgwi borok kaisa bongni jati sota bo borok chesta khai tongo. Riyang rok bo borok buru. Boni bo kaisa borok khai tongo. Chakma bo haino serokom. Khaito Debbarma bongso asole borok songkha goristo bisi chini Tripura rajyo o. Hingkhe songkha guru hisabe chwng keu keu chwng jara chini Debbarma rok borok o je Debbarma bongso hinwi je jokhon chini oro raja o bo, rajyo o bo chini oro raja tongba. Mane emon Debbarma hinwi kaisa borok society mane bo khaikha ta borok obo hai motha khaikha. Karon tabuk to asole joto jati gusti thansa borok bo bongni mote borok khlaina naio hwnkhe to Debbarma rok bo borok Debbarma hinwi kaisa khlai khe abo kunu ani thini to abo kwrwi wngwi tongo. Abo Debbarma hinwi kaisa khlai lai kha hwnkhe to abo kunu khlaina dorkar. Abo borok no twini ani opinion wngkha. Sir, baksa baksa to sawi tongo, abo kaklaina lama rok si hinai. Abo bwswk jora kubui, sir, kisa sai hinai. Kaklainani to abo to Debbarma, Riyang, nini Jamatia hinwi amtwi khe walai toklai wnglai khe to abo thik ya. Chwng jati no no ma sini lainai. Je 19 dopha hinwi je jati, mane aro chini jati tongo hwnkhe to jani jati ja borok agoksun, sikar dikhe se borok agoksun, ha, nini bibhinno rokom development ta abo khai agoksun, oro to jati gusti beda bed khlai oro walai sulai wngnani to kok ya. Jani Debbarma hwnkhe Debbarma bini line twi borok jati sotto bikas borok khlaisun, unnoto khaisun tei bo. Oro ani mote khe aro kunu nini jati no twi kunu aro wngnani ani sombhob wngjakya ta. Abo hai khe uansuk lai khe ta. Sir ni sinimung? Ani bumung khe to Mongol Debbarma. Hwnkhe belai kheno hambai. Tabuk chini je ano swngna phainai media takhuk songno. Asolo chwng to nukha, koyek bochorni swkang chwng chini Tripura o nukha, omtwi khlaiwi o gusti sommelon rok hwnwi ai podre pod khlaimani nukha. Hwnkhe abo to kaisa kaham no malai laimani, phiyaba jekunu program khaina thangkha de khe chwng future ni a kokno uansukgwi no chwng abo khlaina nango. Hwnkhe tabuk Debbarma bosong rok simi tabuk de borok khlaina hinwi haikhe uansuk lai tongo, hwnkhe to hoito bwswk kaham wngna ang uansuk saimanya, tangkha di hwnkhe hai se. Tabuk chwng bibhinno community tabuk jodi khaklaiwi Jodi ahai khe janja ja wngwi thangkha hinkhe abo chini thansa ba bwswk phaino abo bo ani bokhorogo phaiya ta, uansukma bo phaiya ta. Hingke chwng naio, ang as a Debbarma hisabe ang uansugo, ang chajago je joto je chini o wngkha o Tripura o je 19 ta je wngkha tongo, tribe tongo, oborok jotono thansa wngwi jekunu samung khlai kha di hingke chwng bwskango agugwi thangmanai. Abono ani uansukma khe hai se. Tangkhe tabuk jokhon borok already wngkha je program khainani bagwi je already declare wng thangkha. Hingkhe ah jaga to ang kuno abono chajakya hinwi bo ani kuno lab kwrwi kha, chajagwi bo chajago hinwi sai bo kuno wngkha kwrwi. Tamo wngkha di hingkhe, malaimani panda to abo to kaham no, jemon Halok festival rok, podre pod aborok to kaham no. Hingkhe o wngkoni bising twi jate chini je 19 ta je wngkha tongmani, abo jate ta baithun, jotono thansa khe tonglai manani bagwi chaitok laithun, obono ang muchungo ta. Aboni bara ang tei kunu kok sana muchung liya, tamni hinba ang to political man buya. Ang just khoroksa kaisa o Debbarma hisabe ang o kok sao ta. Sir ni sinimung? Ani bumung hwnkhe Birendra Debbarma. Hwnkhe ang o Mandaini no, ang khoroksa retired person. Hai ta kok. Abono ani sinimung. Hambai. Abo to Debbarma bosongni to tabuk jora wngya kho. Tabuk khaikai to jotono wngkha, abo program to kaham wngnai. Hingke ang Koloi Jamatia hoda rok onek jagao thangkha, bongno nugo joto Jamatia hoda rok bongni kaham kaham boktobyo rok narwgo. Debbarma rokno jemon tamo khainai, jemon bishesh kore tabuk, bishesh kore chini Debbarma rokno kwrwngjak drugs rogo, abono bo chwng wngkha khaina nango, mane mwthangna nango, sudu police simi ya. Chini jubo somaj, jara okra chakra rok, buddhijibi rok abono protest khai nango. Hingkai jemon norokni hingkai je tabuk Debbarma somaj khaina hingkai to jotono kisa awareness khai khe chanai. Mandai phano joto jaga jemon Yesrai, bongko, bibhinno jaga Takarjala, Boijora, Bisramganj rogo bo. Hingke abo khai khai chanai. Joto nimontron bo khai nangnai bongno rogo. Hingke aro bo kaisa chini amtwi pensioner group rok bo. Chini oro to pensioner group tongo chwng. Prai 15-16 jona tongo chwng. Hingke chini aro bo motha kaisa tongo, jemon pensioner staff. Melphang hinwi tong ta chini nok. Chini aro office tongo iko bisingo. O composite market saka o. Protek maso chwng 10 tarik meeting o. Aro bo chwng nongni abono ang salainai chini dol bai. Hingkai phainai 19 bwla na? 19 tarik. 19 tarik. Hingkai tai jubo somaj rok bo ang kobongnai. A jinis no joto chwng tai flash khaiwi oino jaga rogo program khaiwi jemon bibhinno jaga thangwi jubok juboti phano ma tongkhai bo chanai a rok bo. Sudu chwla rok simi ya, bwrwi rok bo dorkar. Sob jaga no. Hingkai tai nongni o uddog no hambai rwjago. Hingkai ang tei bisi kok saliya. Ani bumung khai Probir Debbarma, ang police ni sub inspector tongmani, retired 2021. Hingkai ang tabuk chikonsa dugan rwi tong ta Mandai o. Hambai. Belai khe hambai nongni news channel rokno, twma channel rok phaikha ang sai manliya. Lukurokno bahaino hambai rwo nai tongnai rokno. Ang kisa YouTube rok nukha, joto Debbarma rokni kaisa tabuk eko khanani hinwi. Hingke abono tei sanani hingka hingkai ang to tabuk khadi eba ta khadi amtwi to hinwi manya. Tamni hingka hingkai kaisa borok rok chapjagwi tongmani hingkai unity nala nango. Unity kwrwi khe to chapjagwi manya. Hingke chwng nukha Jamatia ni, Jamatia hoda Koloi ni hingkai rai balmani, hingke Riyang rokni hingkai Riyang Socio Culture Organization. Hingke abo hai khlaino kwbangma joto chini je Tiprasa bosong rokni je tongmani borokni jotonino abo hai tongo, Debbarma rokni abo hai khajak tabukbo kwrwi kho. Tamni bagwi hingka hingkai chwng kwbangno laibumano rwgwi naikha hingkai agio Maharaja Bir Bikram Manikya ni amalo bo kaisa bosong chapnani bagwi aphuru 12 halami, 12 ki halami hinwi sao. A 12 halam rok tabuk jeta chwng o 19 ta somprodai tongo hinwi je salaimani. Aphuru khe 12 halami hwn ta bono. Hinkhe aborokno chapnani bagwi Ram Kumar Thakurno bo chief swnamwi aphuru dopharokno chapnani hwnwi swnam ta. Kai abono nai naikha hinkhe abo jephuru Maharaja Bir Bikram Manikya thwi thaka, hinkhe no a je thansa tongmani, a chapjakmani abo aphuru no kwmawi thangkha. Tei kaisa hinkhe chini je bosongrok chapjaknani hinphano chini o ha aphuru chini oro raja kwrwi wng thangmani ulo chwng Bharat bai merge wngwi thangkha. Bharat borso ni wngwi chwng Bharat borso habwi thangkha. Habwi thangmani yagulo to chwng minority o kwlai thangkha. Bharat borso aswk kotorma kaisa desh, a desh ni kaisa chikonte rajyo, a chikonte rajyo ni bisingo phano chwng abo 1951 no minority wngwi thangkha, 48% wngwi, jeta chwng majority people tongmani. Hinkhe abo a minority wng thangmani yagulo chini yago jeta Bharat ni ain no je majority people ni yago se a je wngkha tongnai, prosason tongnai eba wngkha thangnai hinkhe ba chwng minority wng thangmani bagwi chini yago prosason bo phaiya. Prosason jehetu kwrwi, aphuru chwng chapjaknani hinphano chini dopharok chapjagwi manliya. Prosason je tongnairok, je majority people rok, borok se prosason no chalogo hwnkhe borok a je minority people je tongnairokno jotono part part khe khakbaiwi kwtharwiya khlaiwi Koloi hoda, nini Jamatia hoda, hinkhe borokno sai tongkha nwng Jamatia rok, tamo norok strong jat, kwrak jat, phan gwnang jat, hinkhe abo hai khlai kaisa kaisa bosongno sawi oroni majority people je prosason chalok tongnai amtwi khe sawi part part khlaiwi khagwi khibaikha chini dopharokno. Part part khaiwi chwng kebo bai kebo kwthalai se manlailiya, mane thansa wngwi chapjak se manliya chini dopharok. Hwnkhe abono uansugwino chwng thangnai 2010 ni simi chwng uansuk laikha, obo to chwng salsa kwmawi thangnai, obo hai khe jodi chapjakya hwnkhe. Hwnwi chwng aphuru romdi Maharaja Bir Bikram Welfare Society hwnwi aphuru kaisa society khawi chwng chini o dopharokno chapnani bagwi chwng Tipra eba chwng Tripuri, abo hai khlaiwi chwng chini lukurokni thani o chwng awareness khlaikha. Awareness khaiwi borokrok chapjagwi phaikha. Hinkhe chapjagwi phaimani yagulo tabuk tei waisa tamjani bo lukurokni je kogo heleng sacha hai khlai nugo. Hinkhe aboni bagwino borokrok jodino bini bosongno khawi narwknani, bini bosongno jodino kwrak khlaiwi mwthangwi tonnani hinkhe borokni kaisa thansa nango. Thansa kwrwi hinkhe borok chapjagwi maya. Hinkhe abono nai naikha hinkhe chwng tabuk jotoni kono bosongono tumungno abo hai khlaiwi hoda tongo hinkhe ang kha kao Debbarmarokni bisingo hoda tongo hwnwi hinphano kunu khoti wngla abo hai hwnwi kha. Hinkhe abo hai khe khaka hinkhe to chano chawano taisa kwrak wngano. Kaisa daginai, dagi phang tongna nango, jekunu bosongo bini hodani okra tongna nango, a okrani kok bai cholina nango. Hinkhe nai naima khai Debbarmarokni bosongo khai abo hai hoda okra kunu kwrwi. Hinkhe kwrwini bagwi borokni kaisa chapjak laimung, malai laimung, kok chap laimung, abo hai jaga kwrwi ta. Hinkhe abono naisigwi naikha hinkhe je tabuk khalaina naimani ang abono negative khaiya, positive no. Khalai laithun, je khalai lainai rok. Hinkhe abo hai chapjakmani no na, abo hai no ang kha kao ta. Ang obono no koinani muchungo lukurokno. Lukurok jephru phano bujiwi kha baksa kha thansa wngnani bagwi chapjak kha hinkhe chapjak di hinwi abono ang kobok ta. Hinkhe oroi poroi wngyawi thansa khlai chapjagwi kok baksa manilaimung, okrarokno manilaimung. Abo hai tongkha hwnwi chini borok rok jeto thangnani kaisa position o tongnai ta. Tabuk to belai khe o chini obostha belai khe hamya o thang sogwi kha. Chwng kwlwk masa khe teibo kwlwgo. Kisa sira khe mane iyo. Ang to tabuk Doctor Sonacharan Debbarma hwnwi sinijago. Tei ang khoroksa writer, koklop, kothoma, abo hai rok ang swio. Hwnkhe tei kaisa hwnkhe ang cultural ni samung, ani main samung hwnkhe cultural ni samung twi ang a jaga gwdalwi tongo. Abo tabuk kwtal ya. Thangnai 1986 ni simi ang gwdalwi tongmani, tini se jora bo aro gwdalwi tongo. Culture no tei hukumu no twiwi, o dophani hukumu kwmawi thangnai, abono twiwi fight khaiwi tabuk se jora fight khlaiwi tongo. Belai khe hambai chini media takhuk rokno. Yes, khnaka je phainai 19 tarikh go, 19 January 2025, Baijalbari ni school matho je Debbarma Society, hai khe Debbarma je swinai rok ni kaisa meet, hai khe ba panda wngna thang tongo hinwi. Thik abono tei tamnai sana thang hwnkhe ekdige kaham no hinmano, kaham mani ortho khe obono chwng 19 tribes tongmani bisingo Jamatia Hoda, Tripura ni je Tripuri ba Tripura swinai rok, borok ni bo kaisa society tongo, ba Koloi ni tongo, Halam ni tongo, tei nini tamnai Rangkhal ni borok ni bo tongo, aphi khai. Hwnkhe thik abono nahai naikhe hwnkhe je Debbarma society ba Debbarma je swinai rok, borok bo khaino mano, kono wngkha kwrwi. Phiya ba chwng as a greater sense o uansuk hwnkhe teibo kaisa hwnkhe chwng sai mano. Jeswk chwng greater o thango, borok ekoi je chwng tamnai bini community ba kaisa identity o phai mano, abo teibo kuaro sogwi o. Kaisa boi porinani phano wngthung, boi swinani phano wngthung. A boi no porinani bagwi bini tamnai population nango. Kaisa film cholina bagwi phano wngthun bini population nango. A population kwrwi hwnkhe bini film rok, a film industry rok chwng choliya hai. Thik amo hai kheno chwng tamo nung romdi suppose Bengali ba Bangali jera sanai rok, borokni bisingo kwbangma tongo. Nini tamnai Das, Chakraborty, Bhattacharya, Acharya, Bhumik, Sumik kwbangma thousand naikhe hwnkhe borok obo hai tribes borokni subcaste tongo hai. Hwnkhe kintu borokni kaisa tamo nuk hwnkhe chwng tei common ekta language, common bini kaisa script, aborok chwng mano. Hwnkhe chini o khe chwng tabuk tamo nuk tongkha hwnkhe chini kaisa common jinis o chwng phaimaya wng tongkha. Bai khe phaimaya, wanjwirokno chwng teisa ma sapinai. Boni tamnai literacy tongmani bagwi common literacy. Sylhetia, nini tamnai Dhakaya, Caucasian, ba nini Noakhali, Rangpur, Dinajpur, aptwi hinwi borok locally je dialect tongphano borokni kaisa common je literacy tongmani bagwi borok Mahabharat, Ramayan, jeta important je books rok tongo, aborok borok bongni kaisa literacy book bai literacy wngkha bai tamnai word bai borok swio hai. Locally jesphano sai tongmano, swi tongmano, kintu jeta literacy national international je focus wngnai jat abo hwnkhe borok kaisa boni common wngkha tongo. Thik amo haino chwngbo jora kaisa o chwng jotto salaimani chwng ekta common society o ba common nini tamnai identity o phaikhe tamo hwnwi borok international borok emon ki tamnai Geneva phano focus wngkha abo. Prothom chini Poddo Debbarma PhD khaijak chini Doctor Poddo Debbarma bo thangwi borok identity rikha wngkha Geneva thangwi. Phiya ba abo continue wngya sini tei kaisa, abo continue wng sini tei kaisa, abo hai khe kwbangma chwng jorao wngwi tongo. Tabuk jora tiniswk jora a je common jora chwng thangmaya wng tonglai ta. Aboni bagwi ekdige sana thang khai chwng tamnai ei greater sense o uansukha hwnkhe le ekoi thangma hwnkhe sao. Jotono taisa wngwi ta. Hwnkhe tabuk thangmaya jehetu, abagwino taisa jotono janjani subcaste hai khe sub tribe o borok khatung laio kahai se. Hwnkhe abono ekdige kaham, kintu kaham bini beginning o kaham wngwi ulo urum urum thangphi hwnkhe abo belai khe joto khlai naithok ya wngo abo hai ta. Same chwng kwbangma wngkha political bo haino puila khe chwng khub ekebare sakni tongkwrwi phan kwrwi rilai naio hai se. Ulo khe koyek bosor hwnkhe no bo divide wngwi nini Kokborok movement phano, Kokborok phano wngthun, nini tei bibinno wngkha phano wngthun, kwbangma ulo khai divide wng thango hai ta. Hwnkhe aboni bagwi chwng chengmani to nijini kaham uansukgwi chenglaio. Ulo khe chwng jekono ekta political party ba jekono ekta unseen obo bai khaiwi alka bwkhak divert wng thango hai ta. Abo jate wngya twi. kaham kok, chwng khlai mano, kunu wngkok kwrwi. Hwnkhe tabuk tamnai chwng khnakha aro kwbangma chini je prothom je tamnai celebrity wngnai rok, prothom doctor phano wngkha, engineer phano wngkha, montri wngkha, MLA wngkha, borokno honor rijaknai, borokno borom rijaknai hinwi. Thik abo hai rinani bagwi bo kaisa chini wngo tongna nango, je wngo ta tamnai committee ba bini aptwi porikathamo. Abo kwrwini bagwi chini kwbangma rwngnai sinai tongphano aborok khursajakya, rijakya wngo wng tongo. Aboni bagwi a side naharkha hwnkhe ekdige chwng kaham hinmano. Je kunono chwng borom rinani bagwi abo kaisa lama bini doga phiyokjak tongo ta. Omoni twi lukurokno apni tai apnini bukhuk tamo sana tong tai? O 19 tarik ni. 19 tarik to chwng khnakha baijal wngnai. Hwnkhe participant khai mano, kuno osubida kwrwi, jotono chwng thangwi mano, khnai mano, ba nai mano. Bini future tamo wngnai hinkhe abo chwng uansuk tai kwrwi. Chengkha, chengnani nango hai se. Jekono ekta chengya hwnkhe bini chengjakmani kwrwi. Aita, bo chengwi ma rigranai jesa samungno phano, chengkha hwnkhe se bini ulo bwthai ba output bini phainani hai se. Hwnkhe chwng chengma se kwrwi, khaima se kwrwi hwnkhe boroni output chwng asa khai manba. Hwnkhe chengmani chengna nangnai, jotto jonogon participant khaitun. Twrwk twrwk abo bini tamoni idea teibo create wngnai, idea teibo kaham phai mano. Tabukni modern age, modern cherairok teibo chini rwngnai sinairok phai tongo. Borok teibo kwtal kwtal aro add khai mano. Abo hai rok ta. To, sir, paithago apnini sinimung? Ani mung khe Binoy Debbarma, ang social worker, ani para Borgathal. Hambai. Generation cherairok, rokno twiwi, yo. Debbarma bosongni bagwi je ekta panda abo je khai tongmani, abo tabukni je cherairok bo aboni bagwi sohojogita khlai khe teibo kaham wngnai hinwi ang asa khlaio. Oh. Sir ni sinimung? Oh, ani mung hwnkhe Shiv Kumar Debbarma, ang pensioner. Do, hambai sir. Oh. Abo to chini Debbarmani bosongni bagwi abo kaham no, abo khlai khe kaham wngnai hinwi asa khlaio.